gold akan ke atas sampai 1950 hingga 1960. Okay, lepas tu baru kita kata mungkin akan turun, tapi dia dah terlajak sampai 1980. Okay, so sekarang ni untuk 2 hari gold dia macam sideway. Okay, so tapi saya rasa gold dah sampai ke satu resistance lah, 1980. Ni adalah satu Fibo level yang cantik lah. Okay, so jadi kalau tanya saya masih berpegang pada bearish move ni lah. Sebab saya hari tu jangka dekat 1950, 1960 mungkin dia akan turun, tapi dia turun sedikit, lepas tu dia naik balik. Yang ni siapa yang trade gold, sell gold ni, mungkin dia orang nampak macam dia sell yang ni, pergerakan ni. So saya pun ada sell juga. Bila nampak dekat 19, mula-mula dekat pergi dekat 1960 ni, okay, kita turun, kita ingatkan dia bearish. Okay, jadi dapatlah sell sedikit. Tapi daripada sini 1939 dia naik semula. Okay, jadi dia dah reach kat sini, lepas tu dapatlah sedikit sell. Okay, lepas sell tu dia naik semula. Tapi 1980 ni nampak macam resistant. Lepas tu dia turunlah sedikit dekat 1960. Okay, lepas tu dia naik, tapi dia dah stuck dekat 1975 hingga 1978 punya zone lah. Okay, jadi kalau tanya saya bias sedikit lah. Okay, saya bias kepada ke bawah sebenarnya untuk gold. Okay, sebab tak ada dengar apa-apa isu pasal Russia Ukraine yang terlalu agresif buat masa ni, kecuali kita nampak Russia dia ada general baru daripada siapa tu yang hari tu berperang dekat Syria. Lepas tu Putin tengah atur balik strategi. Lepas tu hari tu Finland dengan Sweden kata nak masuk NATO, tapi terus Russia macam orang kata retaliate balik lah dengan apa letak dia punya ketenteraan menghadap Finland. Okay, so tak tahu sama ada dia nak tunjukkan yang nak gertak US, NATO, ataupun tak tahu pasal apa. Tapi kalau katakan betul-betul Russia macam nak agresif semula, then of course gold ke atas lah, boleh sampai ke 2000 ataupun 1990. That's the level. Tapi kalau Russia orang kata cool down a bit dalam isu yang ni, then I will expect gold turun ke bawah lah. So I'm assuming more positive news. So 1980 might become a resistance. So I'm targeting back to 1950 to 1940 lah. So this saya punya zone lah. Okay, untuk dia turun. Tapi kalau macam mana pun, siapa tu, kalau Russia a bit aggressive, then you guys might expect one more leg higher sampai ke sini lah, 1990 sampai ke 2000, lepas tu baru turun. Okay, so this move have to be watch out for. Sebab yang ni kita tak pasti, ini bergantung pada Russia punya move. Kalau Russia don't make the first move, then it just as it is right now, then it will be this will be a resistance, and kita expect move back down here lah. Lepas tu baru macam ni. Okay, so this is the move I'm expecting for gold for time being. Okay, Bun? Okay, baik. Terima kasih Cikgu Rashid. So itu analisa untuk gold ya. Okay, next kita ada permintaan untuk pair UCAT, Cikgu Rashid. Oh, UCAT. Oh, lama kita tak tanya UCAT Okay, UCAT. Boleh nampak skrin saya, UCAT? Ya, boleh. Okay, dalam daily time frame kita tak nampak tak berapa cantik dia, tapi kita tengok daripada daily. So dia buat macam satu orang kata symmetrical triangle. Okay, boleh nampak sebab dia punya move is a big move, lepas tu small move, lepas tu big move, lepas tu dia macam orang kata dah narrow dia punya range. Okay, so sekarang ni dia duduk macam tengah-tengah dunia lah kalau nampak kat sini. Okay, ini dalam daily time frame. So to see a clearer picture, we go into a shorter time frame. Okay,
kita hari tu sebab CAT dia berkait rapat dengan harga minyak, okay, so that's why kita nampak UCAT ni dia turun lah, banyak dia turun. Okay, of course US dollar kuat tapi Canada dia lagi kuat, and at the same time last week dia ada naikkan 50 basis point ke 25 basis point. Okay, nevertheless so that buatkan CAT kuat jugalah. Okay, so sekarang ni duduk kat tengah-tengah. Okay, so it will be a bit difficult untuk kita nak cari peluang dekat mana, kecuali kalau dia dah turun bawah macam ni, then I would say it will be good untuk buy, ataupun dia naik ke atas ni, then this will be good to sell. So sekarang ni dia duduk kat tengah-tengah. Okay, it can go either way. So but because we are expecting oil price to become a bit lower, okay, ataupun sideways at the lower side. So and US dollar is on the, orang kata generally on the strength side. So the pressure ataupun probability we are looking at it more to the upside. Okay, but having said that, sebab dia Canada pun sebab oil price boleh naik sedikit sampai 105, lepas tu baru turun, and also US dollar might retrace a bit, so that means we might see one more leg down UCAT, lepas tu baru naik ke atas. Okay, so I'm biased towards this move down then up. Okay, tapi down tu tak adalah down sampai terlalu jauh. Okay, maybe daripada 1.26 probably 1.25 something ataupun 1.2540, 2530, this will be the worst, and then goes up. Okay, ataupun dia cuma sideways sedikit naik and then naik macam ni. Okay, so this also possible, tapi direction overall I'm expecting this direction lah, ke atas macam ni. Okay, untuk UCAT ni. Tapi nak bagi tahu, nak orang kata buy, sebab dia punya risk reward tak berapa cantik. So dia duduk kat tengah-tengah, kecuali kalau dia turun ke bawah, then we can buy kat sini, stop loss ke bawah ni, so you can go long. Ataupun dia katakan contoh lah, worst case dia turun bawah ni, then kita long, stop loss kat sini, you can get probably 1 to 5. Kalau saya ambil kat sini contohnya lah, katakan kalau saya ambil dia di sini, sorry, bukan ni. Kalau kita buy, okay, kalau kita buy dari sini, contoh, saya letak stop loss katakanlah ni, lepas tu saya ambil sampai ujung resistance kat sini, I can get easily 1 to 5. Okay, tapi kalau saya buat benda yang sama kat sini, saya dapat risk reward dalam 1 to 1.7 macam tu, ataupun kalau lower kat sini, stop loss, so stop loss ni agak jauh, so kalau saya letak sini baru saya dapat 1 to 3, tapi kalau saya letak bawah sini sampai sini, saya baru dapat 1 to 1.5, so agak berisiko sedikit ataupun tak berapa cantik lah tempat ni. Tapi terpulang kalau letak stop loss kecil macam ni, dan itu lain cerita lah, dan boleh dapat 1 to 6. Tapi saya rasa jarang trader letak, sebab dia punya pergerakan nampak tak berapa clear kat sini, kecuali kalau dia duduk kat bawah macam ni, dan naik ke atas at least nampak clear, stop loss boleh letak kat bawah ni untuk dia go up, ataupun dia turun bawah dan stop loss dekat previous swing low dan ke atas. Okay, tapi saya rasa peluang untuk go long tu masih ada, cuma dekat mana nak masuk, that's a bit tricky question lah at this point. Okay, susah nak jawab at this point. Tapi kalau trader yang dah advance, dia tahulah kalau letak stop loss, sebenarnya boleh je letak stop loss kat sini 1.2585, maknanya dalam 20-30 pip boleh je letak stop loss sebenarnya. Sebab kalau you pergi dekat time frame kecil, this is why lower time frame will help you guys. Okay, so sebenarnya boleh je letak stop loss. Contoh, you still nak go long, okay, so you buy kat sini, you letak stop loss, okay, and then you letak katakanlah dekat atas sikit, so you easily boleh dapat 1 to 5 risk reward, 30 dalam 15 pip stop loss, ataupun you nak lebih sedikit,
Okay, dalam 27 pips stop loss, you ambil profit dalam berapa ni? 70 pip. Okay, boleh je. Okay Bun? Okey, baik. Terima kasih Cikgu Rashid. So itu analisa untuk pair USD CAD. Okey, ada